Be careful weh unu nyam. Cause yuh see nuff a dem bloodclaat chicken, pizza and burger shop weh unu a nyam, di chef nah see no bumboclaat. Dem scratch dem crotches, dem scratch dem batty, dem lick dem finger, and den dem go angle di food and gi unu, and unu nyam it. But nuff a unu have iguana stomach anyhow. Some a unu, unu nyam anything and nothing nuh do unu. But yuh see, if mi ever nyam out and di bloodclaat food have any form a germs in deh, or any bloodclaat bacteria or dirty bloodclaat oil, mi end up wid belly ache, Marley gripe and Fluxy complain. But nuff a unu have iguana stomach, so unu wi nyam anything. But yuh see, if unu go inna some a dem shop deh, and unu go round di back weh dem a cook, di amount a dirt in deh, unu can sprinkle seed anywhere and di bloodclaat grow. So be careful weh unu nyam. Mi a warn unu. Be careful. Dat a code.